Аквазва ви кьакьанрин къатара, къуватар гуз сулак рубаз, кьуландиз. Рагъ цӀаназва ви кьакьанрин къатара, къуватар гуз сулак рубаз, Самурдиз. Чил хъуьрезва берекат квай ятара, ахъайзава къужах азиз мугьмандиз. Чил хъуьрезва берекат квай ятара, ахъайзава къужах азиз мугьмандиз. Дагъустан, Дагъустан, дуст халкьарин кӀеви хизан, Дагъустан, азиз ватан, лекьер макан, Дагъустан. Дагъустан, Дагъустан, дуст халкьарин кӀеви хизан, Дагъустан, азиз ватан, лекьер макан, Дагъустан. Рабрабзавай Каспи гьуьлуьн лепеяр, цӀарар ятӀа Сулейманан, Расулан. Рабрабзавай Каспи гьуьлуьн лепеяр, цӀарар ятӀа Сулейманан, Расулан. Азиз я чаз ви чуьллерни тепеяр, шагьидар хьиз са тарихдин къагьриман. Азиз я чаз ви чуьллерни тепеяр, шагьидар хьиз са тарихдин къагьриман. Дагъустан, Дагъустан, дуст халкьарин кӀеви хизан, Дагъустан, азиз ватан, лекьер макан, Дагъустан. Дагъустан, Дагъустан, дуст халкьарин кӀеви хизан, Дагъустан, азиз ватан, лекьер макан, Дагъустан. Я сегодня вас пригласила всех с позволения Наримана Меликовича, публициста, поэта, драматурга, писателя и замечательного историка, у него попросила разрешения в Хвеж. Это один из древнейших аулов Дагестана. Аул с замечательной историей. И этот тухум имеет свою долгую историю. Вот из такого древнего аула. Вот здесь предки этого замечательного человека, которые до советской власти пешком совершили хадж. Кавха — это человек, который избирался народом за особые заслуги, нравственные заслуги. Они нравственно жили. Это Исаак, ата-буба, это самый старший, ата-буба. Ата-буба Исаак, его сын Ибрагим. И следующий, уважаемый мною, замечательный человек, бухгалтер, ветеран труда Мелик халу. Все они жили в Хпедже. Землетрясение 66-го года переселило их в Белиджи, отдельный микрорайон есть, называется Хпеджский микрорайон. Я имела счастье один год в районный совет быть избранной депутатом от Хпеджского округа. Бурными аплодисментами приветствуем нашего гостя Нариман Меликович Ибрагимов. Приветствуем! У нас на этом замечательном гадикане присутствует, гадикан по-лезгински ким, по-азербайджански учар, по-табасарански гим, и по-агульски тоже гим. Ну а по-даргински моя уважаемая гостья сегодня в Курахском районе Патимат скажет, как называется, когда мы ей дадим слово. Присутствуют учителя родных языков школ Дербента, разных, даргинский, а руководитель методобъединения табасаранских языков Нарижа Турабовна Пашаева, одна из уважаемых педагогов азербайджанского языка Селиме муаллиме, писатель Тахмираз Иманов, рядом Адиширин, это ваши собратья по и замечательные учащиеся колледжа народных промыслов и туризма, и мои любимые ученики двух школ. Это 12-я школа и 15-я школа. Истинные горцы с духом лезгинским. Да? А вам и завершу литературной частью лезгинского театра наша замечательная горянка с большой буквы Эминат Давудовна Загирбекова. Замдиректора Центральной библиотечной системы района Мамедова Айгюн Сабировна. Руководитель молодёжного центра педагогического колледжа, моя любимая, замечательная горянка Луиза Сейдалиевна Гаджимагомедова. Ну и всеми нами уважаемый генерал Араблинский. Аплодисменты. Человек, который без единой копейки государственной создал замечательный музей, замечательный писатель. И слово предоставляю нашему уважаемому Абилю Абдурахмановичу Меджидову, председателю Лезгинского отделения Союза писателей Республики Дагестан. Берекатар хьурай, вутуналди чун гзаф шад я. Так, дорогие друзья, я хотел, на родном языке высказал всё, что думаю о нём. Вот, хотя мог бы говорить и до утра, но я перевожу сейчас на русский язык. Об этом человеке много, много, я могу сказать, много о нём сказано, много он сказал в своём творчестве. И ни одна газета не выходит без его участия. Политический отдел возглавлять на сегодняшний день нелегко. Тем более, когда политика — это очень тонкая штука, туда не каждый может залезть. И целым оттуда выйти тоже. Здесь надо и эту сторону угодить, и ту сторону угодить. Конечно, он справляется очень хорошо, не первый год уже. Вот. И всю жизнь он посвятил родному языку, родному краю, Дагестану нашему. К этому дню мною приготовлены кое-какие подарки, всего три подарка. Я попробую сейчас вначале, с этого начнём, наверное, а потом продолжим. Первое, что я хотел ему подарить, это от Союза лезгинских писателей почётная грамота за его вклад и 70-летию. Аплодисменты, ребята! Это первое. Второе. Как творческий человек, я не могу его оставить без своих произведений. Четырёхтомник «Сардар Абил» от меня. И следующее, господа. Ни один праздник не проходит у нас без торжественных мероприятий, как говорится, щепучего. Пусть жизнь будет всегда, как это шампанское, бурлит и бурлит. Здесь его фотография. Это на десерт, так называемый. Спасибо, дорогой. А так, уважаемые гости, друзья, товарищи, мы сегодня продолжаем наш вечер. Я надеюсь, мы послушаем и самого писателя, нашего именинника, и наших школьниц, и учителей, и писателей, и всех, которые здесь присутствуют. Вам хорошего вечера. Спасибо большое, Абиль Абдурахманович. Пожалуйста. Желаю вам 100 лет жизни. Дорогие ребята, человек формируется из двух ипостасей. Как вы думаете, из чего? Это колыбельная мама. И вторая великая ипостась — это поведение отца. Как отец ведёт себя. У них был замечательный отец, Меликхалу, бесподобный, порядочный. Вот как горная скала. Вот как мы за горную скалу прячемся, когда ветер дует, быстро вот защищает. Пот прячется от дождя, защищает. Вот такие надёжные люди тухум Ибрагимовых. И я почему пригласила вас, ведь 21 числа, 21 октября отмечается День родных, дагестанской культуры и родных языков. Кто из вас знает хотя бы объясняться с мамой на родном языке? Поднимите, пожалуйста, руки. Ну, вас не говорю, Ибрагимова это, ну, видите, вы говорите по-русски, это беда. Я не говорю, чтобы вы бросили изучение языков, нет. Родной язык должен иногда звучать, и на языке нужно произносить. Вот к нам в Хбеч на Гадиган пришли замечательные дети из двух школ. Давайте послушаем. У меня есть надежда, что пока они изучают родной язык, пока вы будете стараться изучать родной язык, Дагестан будет отмечать не столетие, а тысячелетие своей государственности. Чун атана квез хуьре-хуьре. Хуьре-хуьре, хвана хваяри, так стали. Нариман Ибрагимов. Есим ханадиз вун ганвай аялдин мецелай. Къуй диде, къуй дидедиз ван атурай. Къуй диде, заз мугьман хьурай, вичин бицӀек дарихзавай. Диде, акъваз къарагъзавай. Къуй, жагъурай, темен гурай, сефил рикӀиз на къвер хьурай. Диде, квахьай, балаяр, мад, и дуьньяда тахьурай сад. Нариман Ибрагимов, Ширин макан. Кьурагь дагълар, хпеж дере, экуьн сегьер, женнет бере, рагъ акьур вастун пеле, нурар хизур гьатта чиле, къацу чӀурар, бугъди вахар, гьамга ятар чал булахар, берекатлу къуьлуьн никӀер, мугьманри шад, ачух рикӀер, даву пата кавух дагълар, ярхикӀ тӀулар, нацахъ багълар, чин-чина ви чӀурад ягъвар, яру кьилин векьин магъар. Нариман Ибрагимов, Вун я, диде. Рагъни варз чаз хъуьрезмай кьван, вун чи панагь я, диде чан. Ви вилера нур амай кьван, вун чи дамах я, диде чан. Диде, диде, вун вири я, вун галай югъ чаз ширин я. Диде, диде, вун дири я, вун галачир югъ чаз серин я. Чаз авай сад я ширин диде, вун бикерин язва бике, виридалай вун я вине, чи рикӀин чирагъ я, диде чан. Чун патал вун Зуьгьре гъед я, бахт авай кӀвалин куьлег я, гьар юкъуз чун ваз куьмек я, чи рикӀин чирагъ, диде чан. Яран сувар дибин ава, ялаврин мурз бушлухриз физ, гатфарин дерт кефин ава, жегьил рикӀер гьевесдиз гъиз. ХъуьтӀуьн чилай алатнавай, тавадрив хупӀ дамах гвачни, ахварикай галатнавай, тӀебиат бес уях жечни? Алемдин чарх гьерекатда, тандал алаз либас къачу, чи вил ава берекатда, шербетдив вацӀ жезва яцӀу. Тахтуна шагь ранг я къацу, алемдин чин либасда ава, цӀраз физва рангар вацӀу, къушарин дем сегьнеда ава. Шарвили чаз герек я. Чун и пата, куьн а пата сефил я, чахъ амайди цавалай кьве вил я, патан булун гуьзни алай чи чил я, ам хуьдай Шарвили чаз герек я. Экуь сергьят квез эцигда лагьайбур, Лезгистан чаз уьлкве жеда рахайбур, гьиниз квахьна бахтар пайда лагьайбур, гьа бахт гудай Шарвили чаз герек я. Бине мадни мягькем ийидай макъам я, чи эгзимар руьгь хкаждай макъам я, дустарин галаз вилик фидай са кам я. Къеневал инсанвал. Инсанвилин ерияр я, кӀеве кьамир масад нагьакь, вине эциг дуьзвални гьакь, квез Аллагьди регьимар гуй. АтайтӀа куь ажугъдал зал, кваз кьамир гьич дариз хъалвал, хуьз стхадин багъридан кӀвал, квез Аллагьди регьимар гуй. Тешпигь жемир азгъунриз куьн, чакъалризни вагьшийриз куьн, къени карда жумарт хьухь куьн, квез Аллагьди сабурар гуй. Нариман буба, вун рази я? Аферин, чухсагъул. Ихьтин аялар ама кьван, вуна лагьайвал, и Лезгистан, и Дагъустан будет жить на века. Амин, амин. Вам спасибо большое. Квез чухсагъул. Квекай рикӀе зиренг, дуьз ниятар ава, халис дагъви хваяр шарфара. Аплодисменты таким замечательным детям. В Юждаге не бывает, чтоб на одном языке говорили, говорят на всех языках. Здесь присутствует коллега нашего Наримана Меликовича, Тахмираз муаллим, мой старый кунак, человек, который долгие годы возглавлял районную газету, тесно сотрудничает с Лезги газет. Тахмираз kardeşim, ведь родные языки, они на каком бы языке ни говорили, мамина речь. У нас в лезги нет слова родной язык. У нас здесь она, как у вас, ана дили, дидед чӀал. Вот хочется услышать что-то интересное на ана дили. Особенно то, что я люблю, ваше стихотворение. Анам чуьле куьчелеринде. В Махачкале есть на проспекте Насрутдинова большое здание, называется Дом печати. И вот сегодня у меня в руках, мне принесли от 7 октября. Вот здесь на третьей странице моё стихотворение Низами Генжеви на лезгинском языке. Перевод наш друг Мердали Джалилов. Дальше, на девятой странице, здесь наш юбиляр, как видите. И на последней странице я встретил ещё одну знакомую фамилию. Якуб Яралиев. Аллагь рагьмет, я с ним дружил, его тоже хорошо знал. Я переводил его рассказы на азербайджанский язык, печатал в газетах. И хочу добавить, я не только больше всех печатался в Лезги газете, но и дружил. Особенно старая гвардия: Мердали Джалилов, Нариман Ибрагимов. Знаю нынешнего редактора Магомеда, да, Ибрагимова. Мы с ним познакомились в Татляре, творческий десант, если помните, это, творческий десант там проходил в Центре традиционной культуры народа. А с этими лезгинскими стихами у меня особые отношения. И у них ко мне особое отношение. Чтобы много не говорить, я хочу спасибо сказать уважаемой Гюльпери Шабановне, что она меня сегодня пригласила на такое мероприятие. Я давно не видел Наримана, потому что в последнее время в Махачкалу езжу редко. Мне очень приятно сидеть в кругу этих товарищей. Абил наш друг. Я хорошо знаю вашего брата, мы и дружим, он для меня и друг, и певец, и педагог, и журналист. Очень хорошая, прекрасная фамилия у вас, семья у вас. Гьажи Агъа муаллим, я обращаюсь, у нас Гюльпери Шабановна знает, на азербайджанском языке к уважаемым людям относится словом муаллим. Нариман муаллим. Я вас поздравляю с вашим юбилеем. Честное слово, я даже не знал, что у вас столько книг вышло, да? Это в хорошем смысле сегодня меня удивило, обрадовало, воодушевило. Поэтому я вам желаю, как там написано, 100 лет. Это даст себе 100 лет. Чтобы вам было 100 лет, чтобы два-три раза больше было, потому что ваше перо, оно приносит пользу. Я вот вижу здесь и книги об истории Дагестана, Лезгистана, о выдающихся людях Юждага. Много очень интересного. Я вам желаю доброго здоровья, долгих лет жизни, и чтобы ваше перо никогда не уставало, пока не устанет ваше сердце. А до 100 лет, если 100 человек вам пожелают, я знаю, что пожелают, кроме меня ещё, я, наверное, 99-й, 98-й там какой-то, значит, вы доживёте до 100 лет. Спасибо, на русском не буду читать, время отнимать не буду. Кто видел Хар? Тендир. Какие вы умницы. Вы помните запах этого хлеба, который... Вот бабушка Цейваз, вот здесь замечательные люди. И моя мама также пекла хлеб. И вот здесь это два замечательных человека. Разве в доме, в котором был хар, танур, и часто звучал тар, играл рядом Мелик-халу вун, а вот это не старое село, которое практически уже развалено, большая часть. Вот звучала музыка, могут ли вырасти плохие люди? Они все замечательные люди. И такие, пока на дагестанской земле есть такие семьи, есть ребята, которые приходят, слушают, знакомятся с такими писателями. И пока есть дети, которые читают стихи на родных языках, на лезгинском, на табасаранском, на даргинском, на аварском, и есть педагоги, такие как Элехалу Меджидовна, Мукминат Алимирзоевна, Регина Аслановна, Нарижат Турабовна, Патимат Магомедзагировна, Селеме муаллима, моя уважаемая, высокой степени педагог, и, да, Эминат Давудовна, Дагестан будет жить. И никакие угрозы, расколин, развалин, это не страшно для Дагестана. Я правильно говорю? Аплодисменты вам самим. Спасибо большое. Заведующая литературной частью Лезгинского государственного музыкально-драматического театра имени Сулеймана Стальского Эминат Давудовна Загирбекова. Чан сагърай, Гуьлпери вах, валай пример къачузвай за. Чун пис туш. Ну, я сначала скажу на русском. Руководство, лично Эминова Динара Мурадиновна и коллектив наш, дружный коллектив Лезгинского театра от души искренне поздравляет вас с вашим юбилеем. Желает вам здоровья, первым долгом доброго здоровья ещё, счастья человеческого, семейного благополучия и высоких творческих свершений. Уважаемые, такие мероприятия у нас в городе очень сплачивают нас, всех людей. Именно я ещё раз вот хочу сказать огромное спасибо Гуьлпери Шабановне, что она действительно всё это зажигает. Где бы она ни была, где бы мы с ней ни встречались, только позитив от неё идёт. И вот такие мероприятия благодаря ей. Низкий вам поклон. Скажем так, я очень рада, что я с вами ближе знакома, и наш коллектив, вы сами знаете, очень любит вас. Всем вам то же самое, здоровья, счастья. В наше немножко такое нехорошее время, вот это, сами знаете, что отдалилось от нас эта болезнь, и мы всегда, чтобы радовались, продолжали. Пару слов хочу сказать я об этом замечательном человеке, у кого сегодня юбилей. Действительно, он очень большой друг лезгинского театра. Я буду говорить о нём как о драматурге, ну, как он о писателе, как о великом творце, мы уже узнали. У на нашей сцене Лезгинского театра поставили его спектакль «Моя московская мама». И это произведение до того понравилось зрителю. Хотели бы сегодня тоже привести, просто у нас актриса ушла, которая в главной роли. У нас не получилось как-то. Но мы это восстановим в нашем репертуаре и вам покажем, дорогие зрители. Ещё раз вам творческих успехов. Спасибо за внимание. Дорогие ребята, у меня к моим кунакам вопрос. Мы находимся где? В Дагестане, в музее «Боевая слава», но мы в гостях у нашего кунака Наримана Меликовича Ибрагимова. Я, по-моему, произносила несколько раз. Он из какого села? Какой район? Курахский район. Эта местность как называется? Гияр называется. Вот видите, как хорошо, что вы пришли. К концу мероприятия мы стали просвещёнными, образованными людьми. Ну, я надеюсь, у вас в столовой неплохо кормят, наверное, вы и пообедали, или нет? А то у вас такие усталые глаза, мне становится жалко, я не люблю, когда голодный ученик, это злее всего, тем более мужчина. Ну, немножко потерпим. Вы знаете, почему я сказала вам родная речь, которую говорит мама? Вот этих боевых героев, этих генералов не было бы, если не было чувства патриотизма. А что такое патриотизм? Любовь к родине. А родина что это? Ватан нет. А что олицетворяет для вас родина? Родина — это мама, это семья, это память, это предки, которых вот я показала. Дедушка Мелик был участником тыла. Ему сколько лет? 18 было, когда война началась. Он возглавлял бригаду, колхоз, бухгалтерский учёт, сельский совет. Вот такой знаменитый человек был. И если вы забудете родной язык, есть такая болезнь манкуртизм, Чингиза Айтматова прочтите, и вы поймёте. А Гитлер хотел из нас сделать Иванов, не помнивших родства. Но первый камень заложили уничтожить нас кавказский ген, это Надыр-шах. Вот и вы знаете, больше всего пострадали от вторжения Надыр-шаха Курахский и Табасаранский районы. Тем не менее, мои земляки-горцы сохранили ген-код чести. И курахцы, и табасаранцы, и все остальные народы, мы не покорились. Вот этот стенд я специально сохранила. Посмотрите, моя опора — мой народ. В народе всегда жили Ибрагимовы. Уважение народа, глубоким уважением пользовались. И они также отзывчивы, в любое время в беде плечо подставляли. Здесь присутствует наша гостья. На Хбешском годекане от родника выше чуть начинается мягьле, где живут Ибрагимовы. Но вот табасаранцы, Табасаранский район и Курахский район — это побратимы, кунаки и туда, и сюда. Руководитель методобъединения табасаранских языков Нариджат Турабовна Пашаева. Человек, который не пропускает ни одно мероприятие, которое касается родных языков. Пожалуйста. Добрый день всем. Очень приятно находиться на таком вечере. Нашему поэту желаю крепкого здоровья, дальнейших успехов. Всех благ. И чтоб сохранили родные языки. Да, и чтоб сохранили родные языки. Спасибо большое. Спасибо. 3-4 года назад у нас в редакции в гостях были лезгины, которые живут в Турции. Ну, по каким-то обстоятельствам после революции, после Кавказской войны они оказались там. Ну, из них многие разговаривали на родном лезгинском языке очень хорошо, но молодые среди них тоже были, но они не так, конечно, разговаривали. Но мы у них спросили, как вы сохранили родной язык там, в Турции? 100, 200, 250 лет уже прошло, и знаете, что они сказали? Нас до 3 лет держали дома, чтобы мы знали родной язык, не выпуская на улицу. Вот так вот нас учили родному языку. Вот это пример, потому что они до сих пор там в своих селениях разговаривают на родном языке. Ну, у нас, конечно, так, наши родители вряд ли так смогут, чтобы до 3 лет оставить детей дома, чтобы учили их родному языку. Но этот пример нас надо, кое-чему надо учить. Спасибо большое. Здесь присутствует поэтесса Селиме муаллима. Я хочу, чтобы Нариман Меликович знал, что в Дербенте объединение не только одной, вот мы собрались сюда, только работники музея, а всех представителей всей творческой интеллигенции. Я очень прошу вас, ваши пожелания. Здравствуйте, салам алейкум всем. Я рада, что сегодня присутствую в таком прекрасном мероприятии. Я вас приветствую тоже. Я вам желаю, Нариман, крепкого дагестанского здоровья. Луиза Сидалиевна, это настоящая дарянка с большой буквы. Вот печати жаль нет такой, которая бы выражала бы всё, что я вкладываю в содержание этого слова. Всем добрый день. Ну, во-первых, Гюльбек Шабановна, хорошо, что вы собираете молодёжь, только по той причине, чтобы они знали о таких людях, знали обязательно, во-первых, слышали родную речь. Мне сегодня было очень приятно услышать и стихотворения, и песни на родном языке. И вот молодое поколение, хотела бы, чтобы вы обязательно уделили внимание родным языкам, культуре, традициям и так далее. А нашему виновнику торжества я хотела бы в первую очередь пожелать здоровья. Честно говоря, я удивилась, когда сказали 70 лет, потому что вы вообще не выглядите на 70 лет. Я надеюсь, что через 70 лет мы снова встретимся здесь, и вы будете таким же молодым, бодрым, активным. Я, кстати, прочитала биографию о вас, и мне очень приятно, что наш земляк, наш, ну, брат, отец, будем говорить, что имеет такие номинации, в номинациях вы выиграли, там, стали лауреатом, первое место по антитеррору, да, вот я видела, там третье место и так далее. Очень приятно. Спасибо, приятно познакомиться с вами. Спасибо большое всем. Спасибо. В семье Ибрагимовых это, наверное, традиция заложенная, и писать, и петь, и музыку сочинять. Есть невеста, Улан Герек свас. Поэтесса, талантливая. Улан Герек свас, вам слово. Поэтесса, я так разрешил. Поэтесса, хотел сказать. Ассаламу алейкум. Квез къенин югъ мубаракзава за. Къуй квек генани зурба агалкьунар хьурай. Вун далудихъ атунал чун шад я, Аллагьди хуьрай куь рикӀе авай вири мурадрив Аллагьди агакьарай. Мубаракрай квез и сувар, анжах шадвал хьуй ваз даншар. Шалбуздиз кьван хьурай яшар, чан играми чӀехи стха. Къе дустари са-сада къвез, тебрикда ваз хъуьрез-хъуьрез. Тостар лугьуз элкъвез-элкъвез, чан чи азиз руьгьдин арха. Гьар са касдин патай гьуьрмет къазанмишна вуна гьелбет. КӀвалахдални еке къимет авай мягькем виждан стха. Лезги газет туна рикӀе, хайи халкьни кьуна вине. Шарвилидин я вун неве, чан чи азиз масан стха. Ракъинин хъвер къугъваз кӀелел, агалкьунрин къурай вал сел, варцел хьурай мехъерни мел, чан камалдин макан стха. ЧӀехи хьана Хпеж хуьре, эмир алай атай бине, гуьрчег я ви Кьурагь дере, чан чи азиз масан стха. Вафалу яз хайи чилиз, кагьулвал гьич рикӀел тегъиз, хайи хуьруьн тарих кхьиз, вал шад я ви ватан стха. Баркаллу я хизандин кул, мадни къалин хьурай дувул, берекатрив ацӀурай къул, гьар са карда дарман стха. Так, могикан остался. Это зи гьуьрметлу генерал Арамлинский. Главное свела с нашим уважаемым Нариман стха, с тобой свёл. Я, ну, как бывает, люди, творческие люди, они как бы не было, с какой-то боку, она творчество всё равно будет. Къамбар стхадин кака галай вечере, творческий гадар порт хадул кака. Мы тоже творческие люди, как бы там ни было, но с какой-нибудь стороны у нас это творчество выскочит. Нариман стха, он в экономическом отделе работал. Я первый этот грамоту «Золотой орёл Дагестана» в 2000 году получил по номинации экономики на конкурсе журналистов. Спасибо, Нариман стха. Вот такие встречи с писателями, журналистами, она всегда полезна, она всегда достаточно в вашу голову войдёт, влезет мысли, что кем вам потом стать. Ну, Нариман стха про матери, такие исключительные вещи здесь про матери вы сказали, это любовь к родному языку. Язык — это такое богатство, которое у человека никак нельзя отнимать. Поэтому в первую очередь любите свою мать, свою родину, землю своих предков, это и есть родина ваша. А такие встречи, они очень полезны. Спасибо, Гюльпери Шабановна. Будет, да. Спасибо. Поздравляю, я сказал, потом я тебе вручу. У меня шесть книг, но три последние книги я вам вручу, а буклет сегодня я ему дал. Айгюл Сабировна Мамедова, замдиректора Центральной библиотечной системы Дербентского района. Спасибо, во-первых, за предоставленное слово. Хотела, Нариман Ибрагимов, вас поздравить, творческих вам успехов. Так, что ещё пожелать? Вот по поводу то, что сёла вы говорили в Турции, есть на самом деле село, там только проживают лезгины, называется село Ялма. Там даже турков нет. И вот туда, в это село, если попасть, там все на лезгинском языке разговаривают. И они вот этот не утеряли. В журналистской и писательской работе привили любовь к книгам. Я с малых лет читал книги с библиотек. Поэтому вот любовь к книгам вас приведёт к успехам во всём. Так что читайте, читайте, читайте книги. С самого детства, с самого, то, что вам интересно, вы берёте, хотите зарубежную литературу, нашу дагестанскую, что вам интересно, то и читайте. Спасибо, моя хорошая. Спасибо. Учителя родных языков. Лехова Меджидовна, Регина Аслановна, Патимат Магомедзагировна. Нариман Меликович, квез къенин югъ рикӀин сидкьидай за мубаракзава, квез чандин сагъвал гуй. Куь къелем мадни хци хьуй. Квез мадни еке агалкьунар хьуй, чандин сагъвал. Зун шад я хьи, захъ галаз зи ученикарни атана, абуруз гьар юкъуз чӀал кӀанзавай туш лезги шаирар, писателар, квехъ галаз таниш хьана. Салам алейкум. Зи гафарни абур я, чухсагъул виридаз къе ихьтин межлис кьиле тухванвай. Квезни са чан хьуй, куь къелем генани хци хьуй, чи аялдиз куь шиирар исятда лугьудайвал, жуваз яб гудайвал, настроение хкаж жезва, гьевес. Гьавиляй гзаф кхьихь чазни, чи аялриз, школайриз, мектебриз чаз лагь квез ихьтин ктабар авай, гьинай къачун кӀанда, аялриз кӀелиз гудайвал, чаз, мы гордимся такими поэтами, как вы, мы очень вас любим, уважаем, гена хъсан шиирар куь чир хьана, квехъ галаз таниш хьана. Виридаз чухсагъул. Нариман Ибрагимович, чна тӀалабзава чаз са рикӀин шадвал, генани еке агалкьунар хьурай. Куь гуьгъуьна галаз уже чи куь ирсидарар, чна тарсар гузвай чи аялар, гьабур хъсан лезги чӀалал рахадна, абуруз чна душехъ уже. Мадни чи лезги чна булвилелди, рикӀин шадвилелди, кьилин лап лагьайла акьулвилелди кьиле тухуда. ГьакӀ хьайи вахтунда чухсагъул, аферин Гуьлпери Шабановазни ихьтин мероприятие герек твах чаз, чи аялриз са кӀус, да, гьевес жедайвал. ГьакӀ хьайи вахтунда чухсагъул, аферин. Хочу присоединиться ко всему сказанному и пожелать нашему юбиляру долгих лет творческих, чтобы ещё много лет творили, писали и радовали нас своими произведениями. Гуьлпери Шабановна, спасибо. И звучит иногда зурна и барабан, и с азаном вместе. Пусть молодёжь научится красиво танцевать лезгинку. Вам слово. Это младший брат нашего юбиляра. Нариман Меликович, Кахриман Меликович. Квез салам алейкум. Зун лезги чӀалал рахана. Мярекат лезгиди я, чна лезги чӀал машгьурун патал тухузва гьи мярекат хьайитӀани, лезги чӀалал тухун кӀанда, вучиз лагьайтӀа чун инал лентиниз къачузва, лент къалурда ана чи телевидениера, ида лезги чӀалал тухвайла, яб гайибуруз, яб гузвайбуруз. Урус гафар гьакӀан чиз, урус меслятар, урус пословицаяр вири чизвайди я. Абур садикдилай вири уьмуьрда урусламиш хьанвайди. ГьакӀ хьайила са вуч ятӀани лезги чӀалал чир хьун патал, яб гузвайдаз са цӀийи шей ван хьун патал, чун лезги чӀалал рахана кӀанда. Ну, за инал ам гузвай туш, урусдал тухвана, вучиз лагьайтӀа им маса миллетдив килигна. Кьилинди чун фена кӀанда лезги чӀалал. Зи фикир гьахьтинди я. Ахпа, Нариман стха, вун ацукьна исятда, за ам са ихтилат. Гьуьрметлубур, за чиз, куьн вири килигнавач Нариман яратмишунриз. Инал килигнайтӀа хъсан тир. Вучиз лагьайтӀа ина квез 31 ктаб акъатна. 31 ктаб, им акъудун патал, кхьин патал, кьил, зигьин чир хьана кӀанзава вири, гьам уьмуьр, яшайиш, экономика, политика, вири патарихъай чир хьана кӀанзава. Има вуч лагьай чӀал я, мичел инал лагьайвал библиотекада кӀвалахна, ктабар кӀелиз башламишайла, кьулухъ школада амаз, ахпа библиотекада кӀвалахна, инсан, и за гафариз къуват гузва ктабар кӀел лагьай. Къуват гузва инал, вучиз лагьайтӀа гьикьван кӀелайтӀа, гьакьван гзаф чирвилер жеда. Гьихьтин гьар жуьре манадин ктабар кӀелна кӀанда, са направлениедин ваъ. Эгер чна иниз вил вегьетӀа, вил вегьетӀа. Сифте чна рахан ибурукай. Горный край ва край поэтов и мыслителей. И ктабар, ибур им СтӀал Сулейман райондин тарих я кхьена. Тарих, юбилейдиз талукь галаз. И ктаб кхьенвайди я Кьурагь райондин тарихдикай. Им вири хиверикай, гьар ктабдани, вири инсанрикай, районда авай, кьиле-кьилик квай, са район вилик патал гъвечӀи пай кутунвай инсанар, вири гьа и ктабра авазва, виридакай тарих авазва. Ахпа, ну, Кьурагь район, кьве сеферда акъуднавай ктабарни ава, ахпа хквен чун инал. Чаз авай тир ихьтин кьегьал хва Арсен Байрамов лугьуз. Арсе фирма тир за чиз, тушни? Каспийскда, кӀвалера всегда Арсе фирмадин чӀехиди тир. Гьадакай кхьенвай ктаб я. Ахпа Идрис. Да. Има чи профессор, муаллим, са шумуд вузда кӀвалахнавай алимдикай кхьенва Гордость Курахских гор. Ну, им исятда вири ктабрин тӀварар авуртӀа, им чаз повестарни ава, романарни ава, драматургиядин шейэрни ава, шииратни ава. Иллаки лагьана кӀанда, эхиримжи вахтара чи литературада сатирадин шейэр, юмор шейэр кхьизвай авторар тӀимил ава. Жамидилай гуьгъуьниз и кӀвалах, за са кӀусни батӀул жедач, Нариман стха давамарзавайди. Худаверди, Будаверди, Зун итим я, мад авайди. Ам гьинава? Ну, мад кьвед-пуд ктаб акъуднава ихьтин ктабар. Так, инал чӀехи ктабрикай ама, Шамсудин ИчӀкьуьчкуьра, Девирдин шагьид, Дагълара мусибат. И чӀехи зегьметдин кӀвалахар я, инал гуьгъуьна акъатнавай ктабар чаз, ктаб тир за чиз, тушни? Им чӀиз акъатнавай ктаб я, Кьисметдин къекъуьндал. Има зурба материал я и ктабда гьатнавайди чи перестройкадин, гьукумат дегиш хьайи, алаш-булаш хьана, тараз, мараз, вири чкӀурна, барбатӀнавай девирдикай кхьенвай ктаб я и ктаб. Ну, заз инал лугьуз кӀанзава гила ана къизилдин премияр, абур исятда список за акъудна кӀелайтӀа, икьван тир. Куьн таниш хьанвай, уста, гана кӀанзавай тир, таниш жедайвал, биографические данные. ГьакӀ хьайила, жуван стхадикай гила тариф къвез рахазва зун, вучиз лагьайтӀа ам тарифдиз лайихлу я, ада вичин краралди къалурзава вич алакьзавай кас тирди, зегьмет чӀугвазвайди, тарих патал лезгийриз тазва. Им вири тарих, ну, им вири чаз аквазвайди, инал алай и ктабар, ибур вири, ибур къвезвай несилдиз тазвай ирс я. Чакай, чи девирдикай, чи уьмуьрдикай. ГьакӀ хьайила, стха, ваз мубарак хьуй, юбилей мубарак хьуй. Ну, кӀвалах ихьтин я, ну, яратмишзавай кас садрани акъвазайди туш. Кьилиз шей атанмаз, ручка хьана, йифен кьулар хьуй, яни экв жедай вахт хьуй, абур туш. Яратмишзавай касди югъ-йиф лугьуз кӀвалахзавай. ГьакӀ хьайила, хци хьурай, генани сагъламвал мягькем хьурай. Сагъламвал мягькем хьайила, генани дагъларин кукӀушар къачуда, вун сагъ хьуй, вун чидивли я, Аллагьди хуьрай. Чна вал дамахзавай, вириниз хъсан дамахзавай. сагъвал гуй. Гуьрчег веледарин бубан я чи стха, он отец замечательных детей, дедушка замечательных внуков. Внук Абдулгафар, руководитель молодёжной администрации городского собрания. Замечательный, порядочный человек. Вот эта замечательная дочка, человек. Къуй виридалайни галай рахаяр, сагъ хьуй, чан руш. Спасибо за предоставленное слово. Гюльпери Шабановна, вам спасибо за организацию этого мероприятия, этой встречи. Я, честно говоря, впервые на таких мероприятиях. Мне очень приятно, что это мероприятие для моего отца. Я очень горжусь этим человеком, потому что он и как отец был для нас всегда мягким, добрым и строгим. Я немного даже дрожу. Мне очень волнительно, потому что я очень рада, что я дочь такого человека, что я из рода Ибрагимовых. Я очень любила и дедушку своего, Мелик буба, очень любила. Хоть он казался строгим, но детей, внуков он очень любил. Поэтому мне очень приятно, что я немного от журналистского дара отца, у меня тоже немножко есть. Я для него написала только на русском. Я не знаю, если можно, я прочту. Пожалуйста. Ибрагимову Нариману Меликовичу, лучшему журналисту, писателю и отцу. Есть в моей жизни человек, участник всех моих событий. Да, это мой родной отец, пример и ключ моих открытий. Его я смело назову своей спиной и тылом в жизни. Его я искренне люблю, скажу теперь впервые в жизни. Да, так у нас заведено: слова держать в тиши безлюдной, молчать и прятать всё на дно, не говорить о лишних чувствах. Но мир другой, теперь всё можно, теперь другие времена, теперь всё сложное возможно, и пусть скажу об этом я. Я вас люблю, родные наши, кто к нам приехал издалека, кому отец мой дорог так же, как дорог мне всегда, всегда. Я загляну немного в детство. Хочу вам просто рассказать, как Дах умел легко, не резко нам в этой жизни помогать. Он говорит всегда спокойно, не скажет ничего в упрёк, не любит людям делать больно и никогда не ждёт намёк. Ты, Нариман, ты сын Мелика, ты сын раба царя царей. Пусть всё, к чему душа стремится, заполнит жизнь твою скорей. Чан Дах, люблю тебя и маму за то, что вы моя семья, за то, что прочный свой фундамент для жизни в детстве приобрела, за добрый нрав и уважение, родной язык и смех гостей, за то, что научил терпению и быть всегда на высоте, не падать духом и стараться любить всё то, что дал Аллах, любой проблеме улыбаться, и всё решится, иншаллах. Ещё хотела именно в память об этом мероприятии от Дербента, хотела вот такую статуэтку. Давай я помогу. Ага. С этого мероприятия напоминание было, Дербент, крепость. И даже. И ручка для журналиста. Здоровья и хотела поблагодарить, Гульфия Шабановна, вас, выразить большую благодарность. Я вас очень люблю. Я когда первый раз вас увидела, я подумала, что что-то у вас тёплое в лице. Я даже подумала, что вы мне напоминаете дедушку. Так оно и есть. И получилось, что вы и так родственники. Мы родственники. Вот этот букет хотела вам выразить благодарность, чтобы вы всегда сияли, чтобы радовали. Замечательный жених, замечательный. Спасибо, чан, дай Бог тебе здоровья, счастья, везения и хорошей супруги. Самое главное. Удачи тебе. Я, Нариман стха, как вас эмоции зашкаливают? Конечно. Так, предоставляем слово юбиляру. Я очень, очень рад. Сара Гуьлперовна, икӀ рикӀел гъана, икӀ рикӀел алачиз, урусдал лугьуз сюрприз ихьтин вун, им еке кӀвалах я. Ктабар кхьейтӀани, газетриз макъалаяр кхьейтӀани, чи кӀвалах я. Ну, кӀвалахни гьарда вичивай гьикӀ жезватӀа гьакӀ ийизвайди. Ну, къе вуна инал заз гъунвай ихьтин хъсан мярекат, ихьтин хъсан межлис, им рикӀелай алат тийидайди. ТахьайтӀа ви къуй иниз атанвай вири кьегьалрилай эгечӀна, аялар, гьабурун муаллимар хейлин зегьмет чӀугунва, хъсандаказ шиирар чирнава. За инанмиш ина кӀвалахна абуру хъсандаказ кӀелда, гьабурукай хъсан инсанар хкатда, муаллимрини гьа кар патал зегьмет чӀугвазва, сагърай куьн. Вири иниз атанвай юлдашар, инсанар, крар, зи квелай пара рази я. Сагърай, виридаз бахтар гурай, сагъвилер гурай. И музейдин дараматда жезвай мярекатар вири къенибур, хъсанбур, халкьдиз, акъвазнавай несилдиз тербия гудайбур хьурай. Вучиз лагьайтӀа музейдин тӀвар гьахьтинди я. Боевая слава. Боевая слава. ГьакӀ чи бубайри баркаллувилелди чпин уьмуьр тухванвайди я. Инсанар, жегьиларни чпин бубайрин хъсан, викӀегь, баркаллу рехъ давамардай аялар хьурай, веледар хьурай, рухваяр, рушар хьурай. Сагърай куьн вири. Зун пара алакъа шад я. Мои дорогие друзья и зи гьуьрметлу Нариман Сухаевич, это мероприятие не состоялось бы, если бы нашим коллективом не руководил бы замечательный человек Алим Касумович Касумов. Ему аплодисменты. Кьегьалвилин чешне гана, уьмуьр фена женгера, лукӀ тахьунин тарс къалурна, кьуд пад ийиз сенгера. Кьегьалвилин чешне гана, уьмуьр фена женгера, лукӀ тахьунин тарс къалурна, кьуд пад ийиз сенгера. Гьажи Давуд чӀехи инсан, кутунава чак дамах. Гьажи Давуд лезгидин ван, игитвилин пак булах. Гьажи Давуд чӀехи инсан, кутунава чак дамах. Гьажи Давуд лезгидин ван, игитвилин пак булах. Гьажи Давуд азадвилин рекьера, Гьажи Давуд амукьдач чи рикӀера, Гьажи Давуд азадвилин рекьера, Гьажи Давуд амукьдач чи рикӀера.